Hai bayapsong, phung kaham jotono no, tini hain hai tei waisa chokha se nainani phaijak kha. Eko chokha twijak. A nangwi tongkha do, nono phunukha naidi. Tini watwi miya to waya, hai phano twi kom wngmani bagwi a nango nai. Eko oro puila phaimani o jaga o no a nangwi se tongkha, tabuk nono phunukha, norok nai tongdi. Nai tong duk. Oi. Phadi, phadi. Ei, se jagur se nang phai ko. Jagur masa man gura kha jatra puila. Miya hingkhe o jaga o singi mangra o, singi kisa kwlwlwk. Mon se hai se kon. Tini khe jagur mangra kha. Jagur bwtwi gwnang eko. Tabuk no hain hai sagwi rwnai ang. Ei, wngkha. He? Eko nai jagur. Jagur bwtwi gwnang eko. Ei, yongla rok nangwi tongkha twi. Hingkhe miya hingkhe to aikheno mankha, norok nugwi mankha na miyani video o bo. Jara ani video regular nai tongnai rok. Hingkhe tabuk bo puila o no jagur kaisa mangra kha. Hingkhe naigina tei bwskango tei bo tong. Ayang bo chokha chajak tong hobla. Norok naitongni phunuk tongo. Tabuk o jaga naio nai miya hingkhe o jaga singi rok mankha. Oro singi kotorma manjak miya. Tini tira tong naigina. Tini kwrwi hingkhe le o mayo tamo kwswgwi tongkha. O mayo. Jagur aswk toro naisiri tangkhe jagur kwchai tongkha naisiri aswk kotorma. Heh. Wa mar wngkha tini. O jagur onek kotor duk. Jagur onek kotor kwchai. Oh. Balting chaklai naisiri. Heh. Bokhorok bukur kubui tongkha. Bokhorok bukur kubui tongkha ba, uma jagur aswk torkha. Rasakha. Mangla khani tongmani man mani phaikhe komai o. Hingke guys, norok nukmankha na jagur kotorma. Pura chokha chakya kwchai tongo haino tei thwi tongo tei hingke jagur thwi thangkhe tei, tei srapsa hingke no kwchaui. Naisiri jaga chakliya. O chokha o dikholo se kwchai tongsi o dikholo. Asma rok khe tini bo. Wah. Rosakha tini bo hachi. Tini mangla khani tongmani ang manwi sir phaigra kha. Ui tei khe chwng tong phar nai gana. Oro kuna tong. Oro khe hamjing khali. Oro hamjing khali mang chokha. Kun kwrwi oro tu. Kona kwbangma. Chokha bai thangkha tu. Chokha subaijagwi nai. Bai thangkha. Oro khe maya mang tamni no chokha. Mo chokha warok sa phaimya na. Oro tangkha jagur. Wah. Naidi yang twi se kwrwi borokno jagur nang phai. Abono uanao ang khe. Miya phunukha nokno miyani video o. O jaga twi se kwrwi. Bo jaga jagur nang phaini di. Uar thangna rwk tabuk. Ikor tei khunwi chokha tongkho. Oro kaisa, oro kaisa. Orono last. Oro mana khe mansinai, maya khe maya. Chokha tamo kwswk tongwi si koi. Jabra kwbangma kwswkha. Puthi simi swlasa oro. Puthi simi se nugo. Naigena. Lukhlai. Ei. Ei, puthi mangni kwrai gra. Mangni thaigra khe puthi. Tei kun se kwrwi bwla. O, tamo kwchajak tongo. Soko. Naigena. Ha? Tamo kwchajak haisila bo. Ui, ma, lati wanjwi kotorma. Lati wanjwi kotorma naikho. O saka o ang kun kwrwi hin tongmani pura bisingo yang last o. Lati wanjwi kwchai tongjai gona la. Lati wanjwi kotorma. Hingke tabuk swngkha naidi. Jagur mangnwi lati wanjwi masa. Miyani baksa kanai tongkha. Miya tekse bango. Bunthu. Iko moto ba anagiri. Atokha manda. Puthi. Laita. Ui, laita emo chingi siko. Ma, paisir kum le chingi. Chingi bai hingka swk swk jak manyo. Swk bis ka. Hingka or tai kwrwi kha, o soko o. Kwrwi khna hin tongo. Oro kuno puthi simi manthotok wngna hinwi tongo se. Lati wani si nangtwtwlwi. Bisingo iko aswk mangra kha tini bo. Tabuk tei kaisa omo last. Omo last do. Oro kuno tongnai gana. Oro daily kun phun kwrwi oro. Choka se palong liya tamo. Ui, khangrai, khangrai, khangrai. Iko. Yakar ya bu nanai. Khangrai ni phiyok jong no. Tei kuna tong, kuna tong tai. Oro kwchajak rok kwrwi je. Kwchajak rok kwrwi je. Khali wngkha. Kun kwrwi kha ro. O tamo nangya ma. Ba, tini hai singkhe kumun o jagur. Mo sokha suku sakliya bwswk tor khana la. O. Balting o nai thangkha. Sakya khonroi se tongsu. Hwnkhe bayap song tini bagwi video aswk nw sinai. Norok nukma khana jagur kaisa kotorma mamani. Abo torsukha chokha suku sakliya hanse kwsai tongsu. Ang tamo hwnwi tongo abse. Kwthang kwtwi hwno thwis thwikhe tei khe o bokhorokni bukurok kugui thangmaikha jagurni. Hwnkhe hang kek kek khe se nangwi tongsu. Ba omono hai tinini. Tini miyan se tekse kom mankha haiphano jagur kotorma mo.